Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Blessings Chilewuka. Poyamba nkhanizi nayi mitu yake. President Chakwera ayankhula ku mtundu wa Malawi madzulo ano. Zonse zokonzekera mwambo wa asangalatsa chaka chino wa MBC Entertainers of the Year omwe uchitike loweruka likudzali zili mchimake. Akatswiri ona za ngozi zogwa mwadzidzidzi akukumana mu mzinda wa Blantyre kukambirana mmene angachepetsere zotsatira za ngozi zogwa mwadzidzidzi mdziko muno. Takulandirani kunkhani zathu. President Dr. Lazarus Chakwera ayankhula ku mtundu wa Malawi nthawi ya 8 koloko madzulo ano. Kalata yochokera ku nyumba ya boma yati kanema ya MBC komanso MBC Radio 1 ziulutsa kuyankhulaku. Ndipo mtsogoleri wa dziko linoyu wati ali mchembekezo choti vuto la kusowa kwa mafuta tsopano lichepa potsatira ulendo wake wa ku United Arab Emirates. Dr. Chakwera wanena izi pa bwalo la ndege la Kamuzu International ku Lilongwe atangofika mdziko muno kuchokera ku UAE komwe anakakambirana ndi atsogoleri a dzikolo kuphatikizapo President Mohammed bin Zayed. Ine ndine wokondwa kwambiri chifukwa mkumano wathu ndi a President komanso akuluakulu boma la UAE wakhala mkumano wabwino kwambiri. Nkhani yayikulu imene ndinapitira ndi yamafutayi koma takambirananso zina ndi zina kuti mgwirizano wathu sangokhala okhudza mafuta awa komanso ukhudze zinthu zina zokhudza anthu a business amene akhoza kubwera kudzachita mabizinesi awo kuno kwathu. Cholinga chakuti nkhani ya zachuma ndi nkhani ya zamafutazi zikhale zakuti zakhazikika ndipo tilibenso vuto kutsogoloku. Tereku tsopano mpongofunika anthu athu ayenderere zimenezi kuti zikhazike bwinobwino. Pali pano palibe vuto lilonse. Ndakondwera kwambiri kuti tsopano zimenezi zikhala mchimake. Wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi walimbikitsa mgwirizano pakati pa nthambi za boma ndi mabungwe omenyera ufulu wa anthu kuti dziko lino lichite bwino pa ntchito yoteteza ndi kulemekeza ufulu wa chibadwidwe. Dr. Usi wayankhula izi ku Mangochi pamwambo wokumbukira tsiku la ufulu pa dziko lonse. Bungwe la United Nations linakhazikitsa tsikuli pofuna kulimbikitsa mayiko kuti azitha kuunika momwe akugwirira ntchito yolimbikitsa ufulu wa anthu komanso kulimbikitsa ntchito yodziwitsa anthu za ufulu wawo wa chibadwidwe. Owen Mavula wadza ndi ripoti. Bungwe la United Nations linakhazikitsa tsikuli pofuna kulimbikitsa mayiko kuti azitha kuunika momwe akugwirira ntchitozi. Bungwe la United Nations Activities marking the 2024 International Human Rights Day at national level started with a solidarity march to Mangochi Stadium, where human rights advocates and other stakeholders, including members of the clergy and traditional leaders, gathered to reflect on how Malawi has fared in the aspect of safeguarding human rights. Vice President Dr. Michael Usi presided over the commemoration with a call for collective effort in respecting and protecting the rights of people in the country. According to Dr. Usi, as the country is taking stock and reflect on the importance of addressing human rights challenges, there is need for all stakeholders to recommit to upholding the principles of human rights at all levels. As a nation, Malawi, we must recommit ourselves to upholding the principles of human rights, both at home and abroad. We must continue to support and empower human rights defenders. We must work tirelessly to address the systematic inequalities that undermine human dignity. This is why we are here today, as we do on every 10th of December every year, to take stock and reflect on the importance of addressing human rights challenges as a people and as a country. In her remarks, Rebecca Ada Donto,
United Nations resident coordinator in Malawi, described human rights as foundation for a thriving, peaceful and equitable society. She equally echoed the Vice President's call for collaboration between all key stakeholders in ensuring that they are working together for sustainable peace. Human rights are about people. It's about all of us. They are about you and your life, your needs, your wants and your fears, the things that keep you awake at night, your hopes for the present and the future. Apart from commemorating the International Human Rights Day, Malawi Human Rights Commission MHRC also celebrated 25 years of existence in the country. Chairperson for the Commission, Chikondi Chijozi, said on the celebration of 25 years of existence, the Commission has strived to create a just society where human rights are protected and a society where principles of equality is respected and adhered to facilitate the full enjoyment of human rights. Over the years, our responsibilities have been expanded to overseeing the implementation of the Access to Information Act, where we have trained 73 public institutions in access to information. We have also seen compliance in the enforcement of the Gender Equality Act, where the Commission has been a trailblazer in the development of a draft sexual harassment policy, and that other public and private institutions have mirrored. The theme for this year's International Human Rights Day is Our Rights, Our Future, Right Now. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Boma la Britain lati lithandiza dziko lino ndi ndalama pafupifupi 90 billion kwacha zopititsira patsogolo ntchito za maphunziro. Nduna yoona zachitukuko mdzikoli Annelies Dodds, yomwe ili mdziko muno kwa masiku atatu, yayankhula izi itayendera sukulu ya Mseru ku Lilongwe, komwe anaona momwe ndondomeko yatsopano yophunzitsira masamu ikuyendera. Olive Phiri wadza ndi ripoti. Malinga ndi a Dodds, thandizo la ndalamali cholinga chake ndi kufikira ana opitirira 7 million ndi luso la masamu pomafika zaka 10. Izi akuti zipinduliranso atsikana okwana 1500 aku sekondale ndi uphungu komanso kuwalipirira sukulu kuti apitirize maphunziro, komanso kuonetsetsa kuti zipangizo zogwiritsa ntchito ana aulumali zikupezeka mwa zina. Ndunayi inasonyeza kukondwa ndi momwe ndondomeko yatsopano yophunzitsira masamu yakhuzira kakhozedwe ka ana msukulu za mdziko muno. A Dodds anatsindika kuti boma lawo lipereka thandizo la ndalama pofuna kuti ntchitoyi ipitirire kwa zaka zina zisanu. Mmodzi mwa akuluakulu ku nduna wa maphunziro, a Rachel Chembwede Phiri, ayamikira boma la Britain kamba ka thandizo lawo. Iwo ati ndondomeko yatsopano yophunzitsira masamuyi yapereka mwayi kwa ophunzira m'makalasi oyambirira kumaganiza momwe zinthu zikuyendera ndi kumatsatira zomwe zikuchitika. Masamu sakuyenera kukhala paokha, koma ndi gawo limodzi la moyo wa tsiku ndi tsiku la munthu kuna kuti tikuwerengera nthawi zonse zinthu. Ndondomeko yophunzitsira masamu yatsopanoyi inayamba pofuna kupititsa patsogolo kaphunzitsidwe ka masamu m'makalasi oyambirira ku primary. Boma la Britain latinso lipereka zokwanira pafupifupi 5 billion kwacha zothandizira anthu nthawi ya mvula pomwe madera ena a dziko lino kumachitika ngozi zogwa mwadzidzidzi. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Mtsogoleri wa zokambirana mnyumba ya malamulo Richard Chimwendo Banda wati boma limazindikira kuti ndi ufulu wa anthu kuchita zionetsero zabata ndi mtendere, koma wati boma lilinso ndi udindo oletsa zionetsero za upandu pofuna kuteteza anthu ndi katundu wawo. Richard Chimwendo Banda anena izi mnyumba ya malamulo poyankhapo dandaulo la George Chaponda, omwe ndi mtsogoleri wa phungu otsutsa loti kangapo konse boma lakhala likuletsa zionetsero. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Atawapatsa mpata kuti alankhule mnyumba ya malamulo pa nkhani zomwe anati nzofunikira kwambiri, mtsogoleri wa phungu wa zipani zotsutsa mnyumba ya malamulo a George Chaponda anati chipani chawo cha Democratic Progressive DPP chikuda nkhawa atikamba kuti kangapo konse anthu akhala kuwaletsa kuchita zionetsero mdziko muno, ngakhale kuti kuchita zionetseroko ndi ufulu omwe uli m'malamulo akulu a dziko lino, constitution. Ndipo poyankhapo pa dandaulo la George Chaponda, mtsogoleri wa zokambirana nyumba ya malamulo a Richard Chimwendo Banda anati amalawi eni ake ndi amene akhala akuletsa zionetserozo
popewa kuti katundu wawo asaonongeke. Atikamba kuti mbuyo muzakhala zikuchitika kuti katundu wa ndalama za nkhaninkhani wakhala akusakazika pa zionetsero. A Richard Chimwendo Banda anati nthawi zina pofuna kuyitana anthu kuti akachite nawo zionetsero, eni okonza zionetserozo akhala akugwiritsa ntchito mawu okolezera zipolowe komanso ziwawa. Ndipo a Chimwendo Banda anapitiriza kuwapempha George Chaponda komanso chipani cha Democratic Progressive DPP kuti azidzudzula mchitidwe wa zipolowe, ndipo anatchulapo zimene zinachitika ku Ndilande posachedwapa kumene wachinyamata wina wa chipani cha Malawi Congress MCP adaphedwa, koma chipani cha Democratic Progressive DPP sichinadzudzule. Achimwendo anauza Nyumba ya Malamulo kuti ngakhale kuti boma lilipoli limalemekeza malamulo komanso likuzindikira kuti kuchita zionetsero ndi ufulu wa wina aliyense, boma lomwero lili ndi udindo oteteza miyoyo komanso katundu wa anthu. Padakali pano Nyumba ya Malamulo yakambirana ndi kuthana nayo nkhani imeneyi, ndipo zokambirana mnyumbayi zayamba zayima kufikira lachitatu 2 koloko masana. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Nkhanizi zochokera kuno ku MBC, tenilonenso mitu yake. President Chakwera ayankhula ku mtundu wa Malawi madzulo ano. Zonse zokonzekera mwambo wa asangalatsa chaka chino wa MBC Entertainers of the Year omwe uchitika loweruka likudzali zili mchimake. Akatswiri ona za ngozi zogwa mwadzidzidzi akukumana mu mzinda wa Blantyre kukambirana mmene angachepetsere zotsatira za ngozi zogwa mwadzidzidzi mdziko muno. Takulandiraninso ku gawo lachiwiri la nkhanizi. Bungwe lowulutsa mawu la Malawi Broadcasting Corporation MBC lati zokonzekera zonse za mwambo wa asangalatsa chaka chino Entertainers of the Year omwe uchitike loweruka lino ku Bingu International Conference Center ku Lilongwe zili mchimake. Mkulu wa MBC a George Kasakula walonjeza kuti mwambowu ukhala wapamwamba kamba kuti aphunzirapo zambiri pa mwambo wa chaka chatha. Iwo ati pambali popereka mphoto kwa asangalatsi ku mwambowu ukakhalanso oyimba osiyanasiyana monga Eric Paliani ndi KOK. Akatswiri ona ngozi zogwa mwadzidzidzi akukumana mu mzinda wa Blantyre pa msonkhano okambirana mmene angachepetsere zotsatira za ngozi zogwa mwadzidzidzi mdziko muno. Msonkhanowu ukuonikanso ntchito za chitukuko cha boma cha Malawi Resilience Disaster Risk Management zomwe ntchito zake zikutha mu Januwale chaka chamawa. Simeon Chumba walemba ripotili lomwe akuwerenga ndi Amin Musa. Polankhula pamwambo otsegulira mkumanowu, mlembi wamkulu mu unduna wa zamadzi ndi ukhondo a Elias Chimulambe wati msonkhanowu wabwera pa nthawi yake pamene dziko lino likupitirira kukumana ndi mavuto a ngozi zogwa mwadzidzidzi. Achimulambe ati nthumwi ku msonkhanowu zikambirana mmene zingachitire polimbana ndi mavutowa akagwa mdziko muno. Kudzera ku ntchito za chitukuko cha boma cha Mr. DRMP, akatswiriwa aunikiranso mmene dziko lino lachitira polimbana ndi zotsatira zomwe zimadza kamba ka ngozi zogwa mwadzidzidzi. Mkumano umenewu ndi wofunika kwambiri chifukwa ndi nthawi imene timapatsana nzeru momwe tingachitire tikakhala kuti tagwa mavuto a kusintha kwa nyengo. Mudziwa kuti Malawi pakati pavutika kwambiri ndi kusintha kwa nyengo. Ndi chimene zaononga kwambiri chuma, zaononganso kwambiri zinthu za anthu kumudzi, especially zimene amadalira kwambiri pamoyo wawo tsiku ndi tsiku. Ndiyeno tinali ndi project imeneyi imene timaitcha mwachidule kuti Mr. DLMP. Project imeneyi imathandizira kwambiri kuonetsa kuti tikusunga bwino malo amene timakhala komanso malo amene timati pa chizungu ma-river courses kuti tichite kutonetsetse kuti nthaka ili bwinobwino. Komanso tinachitanso project imeneyi kuthandiza kwambiri nkhani yokhudzana ndi kukonzanso zinthu zimene zidaonongeka ngati maskimu irrigation komanso maskimu okhala ndi madzi akumwa. Ndiyeno apapa pa msonkhano umenewu tayitanitsanso anzathu ena amene aliso amavutikanso ndi nkhani zomwezi ngati ku Mozambique, ku Sierra Leone amene tikugawira nawo nzeru. Ifenso project iyi tachita ma studies osiyanasiyana, talinso ndi experience. Ndiyeno mkumano umenewu ndithu kukhala zoonetsetsa kuti tagawana ndithu kuti kodi ma experience iwa
tsopano titani kutsogoloko. Ndipo mawu ake mmodzi mwa akuluakulu a World Bank Ephraim Chilima wati msonkhanowu upereka mwayi kwa akatswiriwa kuwunikira komanso mene angagwirire ntchito zachitukuko za World Bank zaka zikubwerazo. Mavuto akuchitika kawirikawiri. If you look ngati imene zachitikira zaka zitatu zapitazi, cyclone, flood, kuzabwera disaster, drought, these are my issues amene akumachitika ndithu pafupi. Mkumanowu ukutithandiza kuti anthu akhale pamodzi aone kuti kodi World Bank yathandiza chani pakatipa ndi madonors ena, and kupyolera mu kuthandiza kumeneko kuti project ikutha mu January kodi taphunzirapo chani, ndipo I think tikamapita patsogolo tipange chani kuti zinthu zikhale mokhazikika kuti zikhala ready pakakhala mavuto otere. Monga mmene makhalira project iliyonse ya World Bank pakamatenga nthawi mwina kawiri pachaka ndithu timayang'ana kuti kodi zinthu zikuyenda. Ndemwe tikonera marekodi ku World Bank iku akunena ndithu kuti Mr. DRMP yakhala ikuyendesedwa bwino, ndipo mwina zofunika zolinga zake zakhala zikuchitika ndithu. Chitukuko cha Mr. DRMP chomwe chimalandira ndalama kuchokera ku World Bank ndi boma la Malawi chinayamba mchaka cha 2017 ndipo chinali maboma a Blantyre, Nsanje, Zomba, Nchewu, Tcholo komanso Mulanje. Unduna owona zoti pasamakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi ndi chisamaliro cha anthu wayamikira college ya Life Care pothandizira boma pa ntchito yolimbikitsa chisamaliro cha anthu kudzera mukupereka maphunziro a za chisamaliro cha anthu. Wachiwiri kwa mkulu owona za chisamaliro cha ana ku undunawo a Justin Hamera ndiomwe anena izi pamwambo opereka masatifiketi kwa anthu 120 omwe amaliza maphunziro a za chisamaliro cha anthu ku koleji mu mzinda wa Blantyre. Simeon Boyce wadza ndi zambiri. Polankhula pamwambo opereka masatifiketi president wa college ya Life Care Dr. Pax Matipwiri wati kuyambira pomwe college anayikhazikitsa yapereka maphunziro kwa anthu pafupifupi 1000 omwe akugwira ntchito yosamalira anthu okalamba, aulumali ndi ana komanso ena apeza mwayi wa ntchito ku mayiko akunja. Ifeyo ndife osangalala kwambiri chifukwa chakuti no Life Care tikuiona kuti ikukula, ikuphunzitsa akadaulo odziwa kusamala anzawo amene sangathe kukwanitsa kuzisamalira pawokha. Komanso chiyambireni kuphunzitsa anthu amenewa ambiri mwa iwo akupeza mwayi ogwira ntchito Malawi muno komanso ogwira ntchito kunja. You saw kuti over 200 graduates have already secured jobs abroad. Ifeyo ntchito yathu ndiyo kuti tiphunzitse anthu, tikawaphunzitsa akhale akadaulo, iwo aja athe kupeza mwayi utsekulike kupita ku dziko lakunja, ku America, ku UK, ku Canada, akhoza kuzipitira mwawokha komanso ifenso timayesesa mbali yathu tikapeza mwayi kuti tathandize kuti apite. Mawu ake mlendo olemekezeka pamwambo wachiwiri kwa mkulu owona za ana ku unduna owona zoti pasakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi ndi chisamaliro cha anthu a Justin Hamera ayamikira college ya Life Care chifukwa chothandizira boma kudera lomwe lakhala likutsalira. Ndi pamene timabwera lero kuzaona kuti ma students amene graduate ife unduna ndi osakala chifukwa tinabwera kuti zaonelere mambo amenewo komanso kuwapanga encourage anzathu a Life Care kuti tipitirize komanso madera osiyanasiyana tikafikire. China chimene ndangoona nchonena kuti ma trainings amene akulandira iwo ndofunikira kwambiri, even ma companies ndofunika kuti azikaphunzitsa anthu ogwira ntchito kaza boma kaya ndi za makampani kuti ngati munthu wakomoka kapena munthu alidwala mwazizizi ampasa banja ka first aid, konsezo zimene tikufunikira kuti tizipange even kuzitengera madera ena. Ophunzira a ku college ya Life Care amawaphunzitsa ukadaulo wa momwe angaperekere mankhwala kwa odwala, kuyang'ana zizindikiro zofunika monga kuyeza kuthamanga kwa magazi ndi kutentha kwa thupi ndi chisamaliro china cha pakhomo. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre ndine Simeon Boyce. Ndipo mlembi wa mkulu mu undunawo Dr. Netha Sempere Mgala wati boma kudzera mu undunawo limanga sukulu za mkombaphala zokwana 150 ndi thandizo lochokera ku banki yayikulu pa dziko lonse. Iwo anena izi mdera la mfumu yayikulu Mtonda ku Mangochi komwe atsegulira sukulu ya mkombaphala yomwe bungwe la Yamba Malawi lamanga ndi thandizo lochokera ku banki ya National.
zambiri mulipoti la Dave Uma. Polankhula pamene amatsekulira sukulu ya Nkombaphala yomwe lamanga ndi bungwe la Yamba Malawi ndi thandizo lochokera ku Banki ya National, mlembi wamkulu mundu unaona zokuti pasamakhale kusiyana pa ntchito pakati pa amuna ndi akazi ndi zosamalira anthu, Dr. Netha Sempere Mgala anati boma lili ndi chidwi chokuti ana achichepere adziyamba kayi ku sukulu za mmera mpoyamba asanafike ku sukulu za primary. Iye anati pa chifukwachi boma ndi thandizo lochokera ku banki yayikulu pa dziko lonse limanga sukulu za mmera mpoyamba zokwana 150 mdziko muno. Iwo ati sukuluzi zisakhala ndi aphunzitsi omwe adaphunzira bwino ntchito yosamalira ana achichepere. Choyambirira chenicheni ndi malo ophunzirirawo. Chachiwiri aziphunzitsi amene akuaphunzitsawo kapena tine kuti anthu amene akuasamalawo kodi ndi ophunzitsidwa, kodi akudziwa chimene akuyenera kuchita, kodi akusamalidwanso aphunzitsiwo, akulandira kenakake. Chifukwa munthu kuti agwire bwino ntchito amayenera kuti ayikepo maganizo ake wonse pa chimene akuchita chicha. Ndiye ngati iyeyo sakulandira kaliponse akungothandiza, amabwera mongothandiza kumene. Bungwe la Yamba Malawi lamanga sukuluyi kudzera ku ntchito yake yoonetsetsa kuti ana amene amakhala m'madera ovuta kufikako ali ndi mwayi opita ku sukulu ya mmera mpoyamba, monga momwe akufotokozera mkulu wa bungweli a Gertrude Kabwazi. Madera ambiri ku Malawi kunoko ma sukulu a Nkombaphala akuphunzira malo omvetsa chisoni kwambiri, kotero kuti ngati mwana woyamba apita ku sukulu ngati imene yoyo mwina chidwi chake chikuzokhala choperewera. Nchifukwa chake ife ngati Yamba Malawi tilokonda kwambiri kuti abwenzi athu a National Bank atithandizira kuti tikhale ndi malo abwino komanso malo amene ali osangalatsa kwa ana kuti akhoza kumabwera nthawi ndi nthawi. Olo atanena kuti tiye ku sukulu mwana akhala ndithu ndi chikhumbokhumbo chobwera ku sukulu tsiku ndi tsiku. Ofalitsa nkhani ku Banki ya National a Ako Sahiwa ati bankiyi idayika padera ndalama zokwana 137 miliyoni kwacha zomwe athandizira kumanga sukulu za mmera mpoyamba zinayi, imodzi boma la Mangochi, ziwiri ku Lilongwe komanso ina ku Mzimba. Mwana development yake first 1000 days is very crucial kuti mwana uja aoneke kuti kumene akulowera akhala wanzeru, akhala oganiza bwanji. Makhala ngati foundation tinaona kuti tibwerere ku foundation kuti tikayambisa early childhood development kapena skulu ya Nkombaphala kuti anawo akamachoka mmenemo akapita primary school akhala asitulika bwino. Dziko la Malawi lili ndi sukulu zovomerezeka za mmera mpoyamba zokwana 13,000 zomwe zamwazikana m'maboma osiyanasiyana. Dave Uma, MBC, Mangochi. Achinyamata awalangiza kuti azichita ulimi wa njuchi ngati njira imodzi yokwanitsa kuyima pawokha pa nkhani zachuma komanso kulemba anzawo ntchito ndi kuteteza nkhalango ndi zinthu zina zachilengedwe m'madera mwawo. Mkulu wa gulu la achinyamata lomwe likuchita ulimiwu mu nkhalango ya Kaning'ina mboma la Nkatabe lomwe likutchedwa Manolo Hane, Rodrick Chiwoni wanena izi pomwe MBC inayendera ina mwa ming'oma ya mgululi. Chimwemwe Milulu wadza ndi ripotiri. Pambali pophunzitsa achinyamata anzawo ndi magulu ena achinyamata kwa makwezo mdera la Tiyeti mbiri mboma la Nkatabe ulimi wa njuchi, achinyamatawa amakwatitsa ndi kuchulukitsanso njuchi ndi kumagulitsa. Mkulu wa gulu la Manolo Hane, Rodrick Chiwoni, wati maguluwa ali ndi ming'oma ya njuchi yoposa 150 mu nkhalango ya Kaning'ina ndi nkhalango zawo za m'midzi yozungulira, ndipo akuti mu ulimiwu muli phindu lalikulu. Business imene ndi business yabwino kwambiri ndi muli phindu. Imene ndanena kuti business iyi mukhoza kupeza ndalama kuposa ulimi wina uliwonse wafoja wachani. Chifukwa example ndikupasani kuti mugula uchi 1 kg 10,000 imene foja ntchito sei chamukagulisa pa kilo ngati akagule modula ndio takugula 5,000. Mkulu wona za malonda ku gulu la Manolo, Sotin Chipeta, wati akuyesetsa kuti akhale ndi certificate ya bungwe la Malawi Bureau of Standards kuti katundu wawo adzithanso kugulitsa msitolo zikuluzikulu komanso kunja kwa dziko lino. Sinapangidwe kaye kuvomerezedwa ndi Malawi Bureau of Standards amene mukuziwa amene amakhala kupanga certify kuti yayi ichichi chili bwino chitha kupita nojani kunja. Challenge yetu ya mavuto anabwefa yona kuti tikuziwa kuti tukugwira ntchito na kuti mpaka tikhale certified ativomerezedwe ndi Malawi Bureau of Standards, so kuti tikafika pa international market olo pa misika ya kunja tikhalenso tikutha kuti ani kugulitsa. Kafukufuku akusonyeza kuti pambali pogulitsa ndi kupeza ndalama,
uchi wosasungunula umathandiza kuthanzi la munthu. Chimwemwe Milulu, MBC Mkhatabe. Bungwe loona za madzi la National Water Resources Authority lati anthu okhala mphepete mwa madzi asamuke chifukwa ali pa chiopsezo chakusefukira kwa madzi. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli Amasozi Kasambala ndi wanena izi ku msonkhano wa adindo omwe unachitikira m'boma la Mangochi. Miriam Kaliza wadza ndi zambiri. Poyankhula pa msonkhano omwe unabweretsa pamodzi adindo a m'boma la Mangochi, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la National Water Resources Authority Amasozi Kasambala anati ngati mvula ibweredi monga mmene anyengo adanenera, boma la Mangochi lili pa chiopsezo chachikulu chokumana ndi vuto la madzi osefukira. Anapempha anthu okhala mbali mwa madzi kuti asamuke komanso kuti anthu asadzale mbewu mphepete mwa madzimo. Nzoona kuti monga tikukambira tsiku leloli ndiye kuti madzi m'nyanja Malawi ndi okwera ndi 30 cm poyerekeza ndi tsiku longa lomwe ili chaka chatha. Izi zikutanthauza kuti nyengo ya zinjayi ikuyamba pomwe madzi ali kale okwera m'nyanja Malawi. Ndiye tikunena kuti anthu ali kuchita china chilichonse mbali mwa nyanja kapenanso mbali mwa mitsinje. Uthengawo wafika pa nthawi yake ku khonsolo ya boma lino la Mangochi, chifukwa muyenera kuzindikira kuti pali njira zingapo zomwe timagwiritsa ntchito pofalitsa mauthenga. Mwachitsanzo takumana kale ndi komiti yayikulu imachedwa District Executive Committee DEC, takumana kale ndi makomiti azachidwa kumuza chuma chakuti Area Development Committees. Lero ndi pomwe tikukumana ndi Full Council. Ndiye tikuona kuti uthengawo wafikapi pa nthawi yake kuti apitirize kutengapo gawo kusanula uthengawo kwa anthu awo kuti tilewe ngozi zomwe zimaza kamba kamasi. Ndipo m'mawu ake wa mpando wa khonsolo ya Mangochi, Councilor Abdullah Yusuf anati iwo akumvetsetsa zakukula kwa vuto lomwe lingabwere chifukwa cha kusefukira kwa madzi, ndipo anati ayesetsa kuti uthengawo ufikire anthu onse m'bomali. Komabe anati pena zimakhala zovuta kuuza anthu kuti asamuke mphepete mwa madzi pamene adamanga maziko awo kale. Ifeyo ngati khonsolo uthenga umenewo taulandira bwino ngati Mangochi potengera ndi mavuto amene tinakumana nawo chaka chatha. Ndipo mwachimodzi imene tingapange ndi kulumikizana ndi anthu m'midzi, makamaka malo amene akukhala anthu mphepete mwa madzi. Uthenga umene taulandira kuchokera kwa akuluakulu okuzana za madzi mdziko lino, ndipo tiufalitsa cholinga kuti anthu akhale osamala malingana ndi chiopsezo chimene chingabwere malingana ndi kuchuluka kwa madzi amene ali chaka chino kusiyana ndi chaka chatha. Boma la Mangochi ndi limodzi mwa maboma amene adavutika ndi madzi osefukira chaka chatha chifukwa nyanja ya Malawi komanso mtsinje wa Shire zinali ndi madzi oposera muyeso. Kuchokera kuno ku Mangochi ndine Miriam Kaliza. Kulimbikitsa masewero a mpira wachisodzera kuli ndi kuthekera kopititsa patsogolo masewero wa mdziko muno. Izi anena pa masewero a mpira wa miyendo omwe anakonzedwa ndi sukulu zisanu ndi ziwiri mu mzinda wa Blantyre. Yemwe anayambitsa bungwe la Malawi Grassroots Soccer Development Foundation lomwenso linatsogolera mwambowu Wire Yabwanya wati achisodzera ali ndi kuthekera kosintha mmene masewero a mpira mdziko muno amayendera. Ndipo pomaliza nkhanizi na insomito yake. President Chakwera ayankhula ku mtundu wa Malawi madzulo ano. Zonse zokonzekera mwambo wa asangalatsa chaka chino wa MBC Entertainers of the Year omwe uchitika loweruka likudzali zili mchimake. Akatswiri ona za ngozi zogwa mwadzidzidzi akukumana mu mzinda wa Blantyre kukambirana mmene angachepetsere zotsatira za ngozi zogwa mwadzidzidzi mdziko muno.